Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Marka a tumpi 6 a fate 17 in 29 tiang. Johan cu kaih ih thirhri in khit tahratin thawngthlak dingah Herod amah rori in thu a rak pek dahmi a si. Ziangah cutin a tuah tile Herod in a naupa Filip ih nupi Herodias a ṭhit hrangah tihnimnak petu Johan in, "Na naupa ih nupi na ṭhit cu a dik lo a si," tiah Herod kha a ti ringring ruangah a si. Cuti a si ruangah Herodias in Johan cu a mitkem ih a ngiar ringring ih thah tiangin a duh. Asinain Herod a um ruangah zianghman a ti ngam lo. Herod in Johan cu a ṭih ngaingai, ziangahtile Johan cu miṭha le mithianghlim a si ti a thei. Curuangah a hum ṭheu. Johan ih thusimmi a ngai tinten a thin a nuam dah lo, asinain a thusimmi ngai cu a duh thotho. Netabik ah Herodias cu tikcu ṭha a ngah. Herod suahcam a hong kim ih a suahcam lomnak ah Herod cun cozah bawi upa pawl, a ralkap uktu ralbawi pawl le Galilee rammi upa pawl hrangah rawldarnak puai a tuah. Herodias fanu cu a rung lut ih a lam tikah Herod le a sawmmi upa pawl cu an lung a awi ngaingai. Curuangah siangpahrang bawipa in falanu ih hnenah cun, "Ziang so na duh? Ziang khal na duhmi hmuahhmuah ka lo pe ding," tiah a ti. "Na dilmi pohpoh ka lo pe ding, ka ram ukmi a hrek tiang hman ka lo pe ding," tiah siatser in thu a kam. Cule falanu cu a feh ih a nu ih hnenah, "Ziang so ka dil ding?" tiah a va sut. A nu in, "Tihnimnak petu Johan ih lu dil aw," tiah a rak ti. Falanu cu zamrang tein a kir ih siangpahrang bawipa cu, "Atu ah hitawk rori ah hin tihnimnak petu Johan ih lu cu darkheng in i pe cila ka duh," tiah a dil. Cumi a theih tikah siangpahrang cu a riah a sia ngaingai. Asinain a sawmmi bawi le upa pawl hmai ih siatcam in thu a kam awk zo ruangah falanu ih a dilmi cu a el thei nawn lo. Curuangah hmakhatte ah ralkap pakhat a thlah ih Johan ih lu rak keng dingin thu a pek. Ralkap pa cu a suak ih thawnginn ah cun a feh ih Johan ih lu cu a va tan. Cuih hnuah darkheng in a rak keng ih falanu cu a pek. Falanu cun a nu ih hnenah a pek sin. Cuih thu Johan ih dungthluntu pawl in an theih tikah a ruak an ra la ih an phum. Kristu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Kan Bawi Jesuh an rawi zan ah a zultu hna he thinlung kuai ngai in chang le mitsur kha a lak ih, "Keimah philh lonak ah hmang uh," a ti. Hallelujah, a sunglawi e. Jesuh thi le sa ding eitu kan si. Keimah philh lonak ah hmang uh. Taksa le thlarau damnak thisen sung. Vawlei milian an din eimi ti le rawl thaw cu kan ei kho ve lo. Siseh Bawipa, zanriah hrawmmi Jesuh thi le sa ding eitu kan si. Hallelujah, a sunglawi e. Jesuh thi le sa ding eitu kan si. Keimah philh lonak ah hmang uh. Taksa le thlarau damnak thisen sung. sa ding eitu kan si. Keimah philhlonak ka hmang uh, taksa le thlarau damnak thisen sung. Lantak zanriah eitu chungkhar, sual man thihnak in lentakmi kan si. Kan saltannak ram nu thi ding, thisen thawng in van ro cotu kan si. Hallelujah, a sunglawi e. Jesuh thi le sa ding eitu kan si. Keimah philhlonak ka hmang uh, taksa le thlarau damnak thisen sung. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si. Duhdawt zetmi u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah lainatnak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. Baibal bungcang kan siar dingmi pawl tla cu Korin kuat khatnak a tumpi 1 a fate 26 ihsin 31, Sam hlabu tumpi 33, a fate 12 ihsin 13, 18 ihsin 21 tiang le kan Gospel cu Marku tumpi 6 a fate 17 ihsin 29 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel ka run siar ta hrih ding. Johan cu kaih ih thirhri an khih tahratin thawngthlak dingah Herod amah rori in thu a rak pek dahmi a si. Ziangah cutin a tuah tile Herod in a naupa Filip ih nupi Herodias a ṭhih hrangah tihnimnak petu Johan in na naupa ih nupi na ṭhit cu a dik lo a si, tiah Herod kha a ti ringring ruangah a si. Cuti a si ruangah Herodias in Johan cu a mitkem in a ngiar ringring ih that tiangin a duh. Asinain Herod a um ruangah zianghman a ti ngam lo. Herod in Johan cu a ṭih ngaingai, ziangahtile Johan cu miṭha le mithianghlim a si ti a thei. Curuangah a hum ṭheu. Johan ih thusimmi a ngai tintein a thin a nuam dah lo. Asinain a thusimmi ngai cu a duh thotho. Netabik ah Herodias cu tikcu ṭha a ngah. Herod suahcam a hung kim ih a suahcam lomnak ah Herod cun cozah bawi upa pawl, a ralkap uktu ralbawi pawl le Galilee rammi upa pawl hrangah rawldarnak puai a tuah. Herodias fanu cu a rung lut ih a laam tikah Herod le a sawmmi upa pawl cu an lungawi ngaingai. Curuangah siangpahrang bawipa in falanu hnenah cun, "Ziang so na duh? Ziang khal na duhmi hmuahhmuah ka lo pe ding," tiah a ti. "Na dilmi pohpoh ka lo pe ding, ka ram ukmi a hrek tiang hman ka lo pe ding," tiah siatser in thu a kam. Cule falanu cu a feh ih a nu ih hnenah, "Ziang so ka dil ding?" tiah a va sut. A nu in, "Tihnimnak petu Johan ih lu dil aw," tiah a rak ti. Falanu cu zangram tein a kir ih siangpahrang bawipa cu, "Atu ah hitawk rori ah hin tihnimnak petu Johan ih lu cu darkheng in in pe cila ka duh," tiah a dil. Cumi a theih tikah siangpahrang cu a reh a sia ngaingai. Asinain a sawmmi bawi le upa pawl hmai ih siatcam in thu a kam awk zo ruangah falanu ih a dilmi cu a el thei nawn lo. Curuangah hmakhatte ah ralkap pakhat a thlah ih Johan ih lu rak keng dingin thu a pek. Ralkap pa cu a suak ih thawnginn ah cun a feh ih Johan ih lu cu a va tan. Cuih hnuah darkheng in a ra keng ih falanu cu a pek. Falanu cun a nu hnenah a pek sin. Cuih thu Johan ih dungthluntu pawl in an theih tikah a ruak an lak ih an phum. Bawipa Thuthangṭha a si. Kan Gospel kan siarmi sungah ziang ruahkhawm tlang ka duh ti asile lehrulnak thu a si. Herodias in tihnimnak petu Johan parih a lehrulnak thu kan hmu. Herodias fanu cu lamthiam zet a si. Herod suahcam ah a fanu hnenah, "Na duhmi pohpoh i sim aw. Ka ram ukmi a hrek tiang hman ka lo pe ding," a ti. Thil ṭha ṭha pe ding rori in a timi a si ko nain a dilmi cu mi nunnak laksak a si. Herodias ih thinlung hi rapthlak za a si. Johan parih a thinhennak in a nunnak a laksak a si. A lehrulnak hi thil ṭha a si maw? A ṭha lo ngaingaimi a si. Mi pakhat ih nunnak lak cu a ṭha lomi a si. Kan Baibal sungah mi na that lo pei ti a um. U le nau pawl, kan parih thil ṭha lo a tuahtu pawl hi kan hua. In relsiat asile kan relsia ve, an parah thil ṭha lo thleng ding kan duh. Kan parih ṭhat lonak an tuah zat in tuah ve kan duh. Kan Bawipa Jesuh nih cun Mate tumpi 5 a fate 39 sungah a lo tisiattu parah phu lei va sam hlah uh. Mi pakhatkhat in na vorhlam biang a lo beng asile na kehlam biang khal tun lawlaw aw, ti a si. Kan Baibal hlun sung Daan Peksalnak tumpi 19 a fate 21 ah cun mit ai ah mit, ha ai ah ha, kut ai ah kut, ke ai ah ke a si pei, a ti ko nain kan Bawipa Jesuh nih cun a duh nawn lo. Mithianghlim Paul nih ziang a sim tile a lo hremtu pawl hrangah camriamnak si loin thluasuahnak kha Pathian hnenah dilsak sawn uh. Mi pakhatkhat in nan parah ṭhat lonak an tuah tikah an parah ṭhat lonak thawn lehrul hlah uh. Zozo khal in a ṭha, a mawi an timi kha tuah zuam uh. Ka duhdawtmi pawl, ziangtik khalah phulak tum hlah uh. Pathian thinhennak sawn in cumi cu tuah seh. Ziangahtile Ca Thianghlim sungah, "Keimah in phu ka la ding, keimah in ka lehrul ding," tiah Bawipa in a ti, tiah a um. Cule Ca Thianghlim in, "Na ral a ril a rawng asile rawl pe aw, a ti a hal asile tidai pe aw. Ṭhat lonak in lo neh hlah seh, ṭhat lonak kha ṭhatnak in neh sawn aw." Rom a tumpi 12 sungah kan hmu. U le nau pawl, kannih cu kan mitkemmi, kan mihuatmi pawl parah thil ṭha lo a thleng tikah kan di a rian zet ṭheu. Khatla cu Bawipa in a duh lo. Thufim a tumpi 24 a fate 17 in 18. Na ral kha vansiatnak a ton tikah na lungawi hlah. A rilbah tikah na diriam hlah. Na lung a awi asile Bawipa in a lo hmu ding ih a lung a awi lo ding. Cutikah hrem loin a thlah sal pang ding. U le nau pawl, kan ral pawl hrangah thluasuah dilsak ding, an hrangah ṭhatnak tuah sawn ding, cutin kan tuah asile remdaihnak duhdawtnak cu kan co ngah ding a si. Midang ih huatmi si kan duh lo, midang ih mitkemmi si kan duh lo, midang pawl ih in duhdawt ding hi zo cio ih duhmi a si. Kan ral pawl khal in in duhdawt sal sehla kan duh ko lo pei maw? Kan ral a simi, kan huami pawl in in ngaithiam aw, na parah thil ṭha lo tampi ka tuah ngah zo in ti sehla kan duhdawt thei lo ding maw? Curuangah midang ih duhdawtmi kan si theinak dingah an sualnak kan ngaithiam a ṭul. Thufim tumpi 17 fate 9, mi in nangmah a lo duhdawt ding na duh a si ahcun an sual tikah va ngaithiam aw, ti a si. Luka tumpi 6 a fate 32, nangmah a lo duhdawttu lawng na duhdawt a si ahcun ziangah so thluasuah malsawm ngah ding cu na zum? Misual pawl khal in anmah a duhdawttu cu an duhdawt ve a si. Curuangah Bawipa in simmi, in zirhmi pawl hi kan hrangah thil ṭha le thluasuah kan ngahnak ding lawnglawng a si. A ṭha lo zawng ih lehrulnak, a ṭha lo zawng ih lehrul duhnak kan neihmi hi Bawipa in a hua. Na thinlung Bawipa in a thei ṭheh. Mah ih ral duhdawt ding cu thil har a si. Asinain zuam aw, ngaithiam awla thindaihnak na ngah sawn ding. Kan thinlung thu a si. Kan tuah thei tukmi a si. Piter kuat khatnak tumpi 3 a fate 9. Ṭhatlonak cu ṭhatlonak in lehrul hlah uh. Siatcamnak khal siatcamnak in lehrul hlah uh. Thluasuahnak thawn lehrul sawn uh. U le nau, tulai kan leilung dinhmun kan zoh tik khalah a ṭha lo zawng ih lehrul duhnak ruangah a buai reromi a si. Ṭhatlonak in lehrul awk rero cu a cem thei dah lo ding, daihnak um thei lo. Bawipa ih duhmi thluasuahnak thawn lehrul ding kha kannih zumtu pawl in kan zuam tlang pei. A ngaitu nan zatein a thar in Bawipa in lo thluasuah seh. Amen. Hi vawlei ka nun lam tluan tluan bia ka ruah, Bawi Jesuh ka caah thil sia hi. a hrampi cu Jesuh a si. Ka inn le lo zong Jesuh a si. Ka ei le din le hnipuan zong Jesuh a si. Ka ruah a lawmnak mitthli a luang. Aw misual kei caah lungsau thinfual Pathian, dawt awk tlak lo a ka dawtu aw. Jesuh nang um hlah law, kei hi zei ka lo hnga. Ka ruah a thindomh in ka ṭap e. Chun ni ceu zan khuadei ka um kalnak kipah hmuh lo Thiang Thlarau in vengtu bawi. Ka fa dawt maw lampiang in hnuk i sual lai tin Thlarau bia thli in cawmtu ka Pa. Aw misual kei caah lungsau thinfual Pathian, dawt awk tlak lo a ka dawtu aw. Jesuh nang um hlah law, kei hi zei ka lo hnga. Ka ruah a thindomh in ka ṭap e. Mifim le milian ngan hmanh nih an ṭuan khawh lo. Na rian sung ṭuantu ah na ka thim. Bia le hla, aw le zai, hriam le nam na ka pe. Ka Pa aw, ka phut lo ro a si. Aw misual kei caah lungsau thinfual Pathian, dawt awk tlak lo a ka dawtu aw. Jesuh nang um hlah law, kei hi zei ka lo hnga. Ka ruah a thindomh in ka ṭap e. Jesuh nang um hlah law, kei hi zei ka lo hnga. Ka ruah a thindomh in ka ṭap e. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. August ni 29 ni cu Mithianghlim John the Baptist ih puai ni a si. A thu a tawi zawng in ka run sim ding. Bawi Jesuh ih unau a simi Mithianghlim John the Baptist cu Judea ram ih Zechariah le Elizabeth te ih fa a si. A kum 30 hrawngah rundamtu Messiah a rat ding hrang rak man cia dingah Jordan tiva ih nelrawn ah Pathian thu a rak sim. Pathian thu sim ding a ṭuanvo cu Bawi Jesuh tihnimnak a lak hnu lamah a ṭheh. Cuih hnuah Herod in a nau ih nupi Herodias thawn an ṭhit awk thu a hmaan lo tiih a sim ruangah kaih a tuar. Cuih hnu in Herodias in Johan that ding caan ṭha a hngak. Herodias in Herod siangpahrang ih suah ni puai ah caan remcang a tuah. Cuih puai ni ah Herodias ih fanu Salome ih a laam thiamnak ruangah Herod siangpahrang in, "Na duhmi hmuahhmuah in dil aw, ka ram hrekkhat tiang ka lo pe ding," tiah thu a kam. Salome khal cu a nu ih fial vekin Johan ih lu cu pakan dau parah a re in a hnenih pe dingah a dil. Siangpahrang bawipa cu a thinnuam lo tuk nain a mikhual pawl hmai a si ruangah a lungkim. Cuih hnuah John ih lu cu pakandau in an rak keng ih Salome an pek. Anih in cuih lu cu a nu ih hnenah a pe bet. Cuih hnu rei lo te ah John ih dungthluntu pawl in John ih a ruang cu an lak ih an phum. Mithianghlim John the Baptist ih lutan a tuarnak kan zoh tikah Herodias ih mai hrang nomnak le sinak duhnak ruangah le duhhamnak ruangah John the Baptist cu lutannak a rak tuar a si. Kan nitin nun von zoh sal uhsi. Mai duhhamnak, hamṭamnak le sinak duh ruangah kan kiang kan kap hi harsatnak kan pe ih kan tongter ti ruah ding tampi a um a si. Cun thudik hmaan ruangih thihnak a tuartu mithianghlim John the Baptist ih nun cu kan Khristian nun ah hin kan neih ṭulmi pakhat a si. Nitin kan nunnak ah thudik thuhmaan thawn a nung thei vetu kan si theinak dingah Saint John the Baptist ih nun cawng tlang uhsi. Bawipa ṭhatnak ka thiam tawk le ka aupi ding. Soiselnak le nautatnak khal ka hmaiah thleng hman seh. Ka zahpi lo tu Bawi cu ka phuang sin.